Governu Timor-Leste liuhusi Autoridade Nasionál ba Petróleu, ANP, asina kontratu fahe produsaun ho kompañia HTS Exploration Ltd husi Kazaquistão. Serimónia asinatura ne'e realiza iha salaun multiuzu GMN Bebora, Dili, kinta-feira, loron 7 fulan Marsu ne'e. Ministru Petróleu no Minerais, Francisco da Costa Monteiro hateten, ohin ne'e asinatura esplorasaun entre Governu Timor-Leste ho kompañia High Tech Solution. Ohin só bele akontese tanba duni iha espíritu ida ke servisu i servisu ho sériu, ho lalais no maka'as, tanba atu relembra de'it katak prosesu ba to'o ohin loron ne'e mai husi lansamentu konkursu ida ke iha 2019 kedas i anunsiamentu ba kontratu ne'e iha 2001, deskulpa, 2002, abríl 2002, maibé negosiasaun ba kontratu sira-ne'e bele dehan iha dezafiu uitoan, i governasaun ida-ne'e liuhusi Autoridade Nasionál Petróleu aselera prosesu ne'e hodi ikus mai iha fulan hirak liubá ita asina tiha ona kontratu ida, kontratu ba rai tasi laran nian, ohin loron ita hahú asina ba rai maran. Iha sorin seluk, Chief Executive Officer kompañia High Tech Solution, Aijan Ismailov, agradese tebes ba Governu Timor-Leste ne'ebé fó fiar no oportunidade ba sira ba dezenvolvimentu no prosperidade nasaun nian. A partnership built on mutual trust, respect, and a shared vision for sustainable growth and development. Together, we embark on a journey that will not only harness the natural resources of this land, but also create new employment opportunities, drive economic growth, local content, and empower local communities. At HTS, we are committed to upholding the highest standards of expertise, safety, environment responsibility, and social accountability throughout all the stages of our. We understand the importance of working hand in hand with local stakeholders to ensure that our activities benefit the people and the environment of Timor-Leste. We strongly believe that together we have an opportunity to write a new chapter in the history of Timor-Leste's petroleum. Portantu, akordu ida-ne'e fó benefísiu ba povu no ambiente Timor-Leste, espera husi servisu hamutuk ida-ne'e bele fó oportunidade no tráfiku foun iha istória Timor-Leste nian ba enerjia ne'ebé define hanesan evolusaun sustentabilidade no fahe prosperidade. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino apresia tebes tanba Timor-Leste iha tan etapa ida importante iha prosesu konstrusaun Estadu. Tanba ne'e, nia husu ba sidadaun hotu atu iha obrigasaun hodi utiliza rekursu minerais no fó kontinuidade ba lutadór uza rekursu minerais nu'udar pilár importante. Iha obrigasaun atu uza rekursu minerais, atu fó kontinuidade ba lutadór sira, atu uza rekursu minerais nu'udar pilár importante ne'ebé maka agora lidera pilár ekonomia ami-nian. Iha setór turizmu, iha setór agríkola, maibé petróleu maka agora lidera ekonomia. Ne'e maka ita ko'alia atu oinsá maka esplora, mas ita mós ko'alia ita-nia obrigasaun para esplorasaun ida-ne'e fó impaktu ba libertasaun povu, fó impaktu ba moris di'ak povu. Ne'e hanesan obrigasaun. Tanba ne'e ami husu konsiderasaun Governu Austrália, Woodside, no mós kompañia hotu-hotu ne'ebé ke esplora katak ami iha obrigasaun uza rekursu ida-ne'e tenke ba moris di'ak povu. Ne'e importante. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.